Okay, I propose we start. So, my name is Jani Vehkalahti, and I'm your host today. And I welcome you to the first world non-cellular 5G. それでは早速始めさせていただきたいと思います。このイベントを担当するヤニ・ベッカラーテと申します。本日はノンセルラー 5G 東京立ち上げイベントにご参加いただきありがとうございます。Today I have a lovely Etsuko Torides-san here with me, helping me to deliver this message in Japanese for the audience which are in both online, and then we are also very pleasant to have Finnish embassy in Tokyo organizing on-site event. And due to COVID, yes, we were hoping to have this all be there present in Tokyo, including me and the team. But unfortunately, the situation, we have it this like it is as a hybrid event. で、本日は東京のフィンランド大使館からご参加の皆様、そしてオンラインでご参加の皆様、本当にありがとうございます。もともとは全員が東京のフィンランド大使館に伺ってこのイベントを開催する予定でしたが、あいにく新型コロナウイルス蔓延のため、本日はこのような形でイベントを開催しております。で、また本日は砦悦子が日本語の通訳を務めます。どうぞよろしくお願いいたします。And there on site in Tokyo, in the embassy, Moriyama-san is presenting Wirepas there. And feel free to talk with him after the event and share more views. で、また大使館の方には、私どもの製品を日本で紹介している森山が参加しておりますので、現地にいらっしゃる方、このイベントが終わりました後、よろしければ森山からもお話をさせていただきたいと思います。Okay, don't worry. You might not hear about the Wirepas before this event or before you receive the invitation. Don't mind. There's many good things which are hidden, but this is the event where we want to share the good news about what Wirepas is and how we are in the mission to make world IoT have the best connectivity for the massive use cases. で、私どもの会社名ご存知ない方が多いかもしれません。私どもは、フィンランドから参りましたが、現在、無線 IoT の実現というミッションに取り組んでおります。And this picture is from Finland, so we come from Tampere. で、こちらの写真なんですが、私どもが本拠地としているフィンランドのタンペレの写真になります。We are really setting up a new standard for the IoT, and it's all about to be a cost-efficient and scalability to make this communication working for all massive IoT use cases that we will discuss about today. で、私たちは、IoT の新たな基準を打ち立てています。コストパフォーマンスが高く、無限のスケーラビリティを持つ、大容量、大量、IoT を実現したいと考えています。To help you to get up to speed, let's play a short video about the Wirepas 5G, and let's see that we can get the technology working. Bear with me. では、ここでWirepas 5G に関する短いビデオをご紹介したいと思います。私どもの技術、垣間見ることができると思います。Enterprise IoT has a 5G problem. Because cellular wants to sell you stuff, they complicate things. With expensive infrastructure and middlemen. A lot of middlemen. Now look at Wirepas. We are changing the future of connectivity. With purpose-built network, data and assets stay private. No backdoors open, no big infrastructure. On an open standard, dedicated free global spectrum. Just flat out better IoT for less of your money.
So stop paying for nothing. We are the rebels of enterprise IoT, and we offer freedom. Freedom to create a network from any devices and then connect billions of them. Freedom to be totally scalable, big as you want, dense as you need. Freedom to have a network that never fails wherever it has to operate. That's how we do it. We get shit done without creating problems. Remember, you should own your network, not be owned by it. Thanks to Wirepas self-managing private 5G, now you can. Okay, so I hope you enjoyed the video, at least I did, and you will see the common themes going through today's presentation. So we talk about the very, very good IoT, and end of the show, you should have the key takeaways. So the first is that non-cellular 5G, is that really existing, and what is that? And what you also should bear in mind that forget that the one size fits for all. It's all about the fit for the purpose, also in a connectivity. And it's about the business. So make your business case fly. You need to care about the total cost of ownership. And we are doing a history. And you will notice the history after 10 years, for sure. And join us today. Especially, this event is now targeted for the Japanese audience. We are looking for partners to work together to serve the IoT market in Japan. And I'm sure that there is a lot of questions that comes to your mind during the presentation. So do not hesitate to write down those in a chat window. And we have a Q&A session end of the presentation. ビデオは楽しんでいただけましたでしょうか。ここで本日お話しする内容をご紹介したいと思います。まず、ノンセルラー、モバイル通信を使わない 5G ということを申し上げているんですけれども、それはそもそも一体何なのか。私たちの考え方は一つで全てを網羅するのではなく、用途に合致した、コネクティビティに合致した技術を提供します。また、皆様のビジネスケースを実現するためには、TOC が第一であると考えています。今日ここで私たちと一緒に IoT の新たな歴史を刻みませんか？当社と一緒に日本の IoT 市場に貢献してまいりましょう。そしてご質問はチャットボックスにご入力いただければ、最後の質疑応答のセッションで回答いたします。So you already see the name Wirepas Private 5G in the invitation. You also see the private 5G during the video, and you might be puzzled that what is that? で、このプライベート 5G という言葉が、私どもからお送りした招待状、そして先ほどのビデオにも出てきました。これは一体何なんだろうとお考えの方もいらっしゃると思います。So first of all, by the way, I need to put the lights on here. Sorry about the. Yeah. 失礼しました。ちょっと照明をつけます。I'm not moving enough here, so maybe I need to take my hands and start to wave those. ちょっとセンサー照明なので、途中で手をパタパタさせたりするかもしれません。So when we talk about the private 5G, you need to remember that what we talk today, this is purpose-built for the IoT. で、本日お話しするプライベート 5G というのは IoT のために設計されたものとなります。And the the key takeaway you had, or it was in the first in the list, that this is the world's first non-cellular 5G. And this is something that you might be once again puzzled, but I guarantee we will cover that, and I hope that you will be astonished on the message that you will hear today. 次に、この世界初のノンセルラー 5G と 5G とは一体何なのか、皆さんちょっとわからないかもしれませんが、これから説明してまいります。きっと驚かれることと思います。
So when we talk about non-cellular 5G, what is that all about? So first we need to talk cellular is the one which is in licensed band, and it's pretty much operated by the operator, and the infrastructure is built by the telcos. So that's what is 5G. But let's cover soon that what is non-cellular 5G. ノンセルラーについてお話しする前に、まず、セルラーとは何なのかということなんですけれども、こちらは免許を必要とする帯域を使用し、オペレーターがインフラをオペレーターが開催して、通信会社がインフラを構築するネットワークです。So, first common misunderstanding. This is what I kind of learned from every people that I start to discuss, that people think that the 5G equals to the 3GPP, and the 3GPP, for the people who are not familiar with the acronym, that stands for the standardization body, which is making sure that there is the best standards out there for the cellular communication. で、まず、一番多く、誤解されていることなんですけれども、5G イコール 3GPP と、考えている方が、多くいらっしゃると思います。3GPP というのは、セルラー通信の、規格を、担当している団体になります。But this is not reality. It's not meaning that the 5G is 3GPP. 5G is owned by ITU. ITU stands for the International Telecommunication Union, and ITU is defining the global radio spectrum used for the wireless services in the 10-year cycles. And for the 5G, these requirements set by the ITU are called IMT 2020. で、そうではなくて、5G は、ITU 国際電気通信連合の規格となっています。で、この ITU なんですけれども、10年サイクルで世界中の無線サービスへの帯域割り当てを規定しています。で、この、IoT の、ITU の、5G の要件は IMT2020 と呼ばれています。And don't worry, for the people who works in the standardization, all of this terminology and acronyms are pretty trivial. But if you come here as not familiar with the standardization, you might feel that it's full of acronyms. Don't worry. I try to explain this in a way that you get the feeling that you are on the top of this. So one more acronym is Dect 2020, New Radio. And this is a standard which is a global, and it's done by the Dect Forum, and it's approved by ETSI, and it's on the way to be of the part of the IMT 2020 in October 2021, which you remember now that it's part of the 5G. で、標準化に関わったことのない方、略語が多くて本当に申し訳ありませんが、できるだけわかりやすく説明をしていきたいと思います。ということで、もう一つ、略語を申し上げます。それは、Dect 2020 New Radio NR という、規格になります。で、こちらは、Dect フォーラムと呼ばれる団体で協議され、ETSIが承認し、2021年10月に導入される予定の新しいセルラーの規格になります。And today we have an exciting day because we are announcing a new product based on this Dect 2020 new radio standard, and that's called Wirepas Private 5G. で、私たちが今日なぜワクワクしているかということなんですけれども、本日この場をお借りいたしまして、この新しい規格、Dect 2020 New Radio に準拠した新製品、Wirepas Private 5G を発表させていただきます。So in order to understand that what is non-cellular 5G, we already covered what is cellular. Now we talk about what is definition for the 5G defined by ITU. では、セルラーが理解できましたところで、この ITU が、規定するノンセルラーの 5G とは何なのかということを、説明してまいりたいと思います。
So 5G definition has 3 dimensions. So on the top, there is a mobile broadband called MBB, which is definition for the high throughput, high speed connections like smartphones. Then on right corner, there is an ultra reliable low latency, which is called URLLC. And this is really for the applications which requires instant messaging. So it might be the traffic related, or it might be the robotics, but something where you really need the short latencies, but quite typically corner cases. And then there is a left corner, which is massive machine type, which is called MMTC. And bear in mind, you don't need to remember these acronyms. Most important that you understand the concept, how the 5G is being derived and how to fulfill it. And now there's these 3 corners. And in order to get the technology approved part of the 5G, the technology needs to meet the requirements set for the 2 dimensions. So not all 3, but selectively selecting 2 corners out of 3 and meet those specification needs. で、5G の定義なんですけれども、3つの側面を持っています。まず一番上なんですけれども、モバイルブロードバンドと呼ばれている、MBB という略語になりますけれども、高いビットレートとモビリティを必要とする通信に適用されるものとなります。次に右下なんですけれども、URLLC、超高信頼低遅延というパートになりますが、こちらにつきましては、即時通信、等が必要な、ロボティクスですとか、そういったアプリケーションに使用されますので、低遅延がどうしても必須条件となります。そして、左下なんですけれども、MMTC、超大量端末の側面ということになります。で、5G に含まれるためには、この3つある側面のうち、少なくとも2つを満足していればいいということになっています。And if you looked at the 3GPP, which was the standardization or is the standardization body for the cellular communication? So as we see this, that the main focus on 5G area is in mobile broadband. And that's a fair. That's where that's a direct continuation of from the 2G to 3G and from 3G to LTE and now to 5G. So it's all about the kind of having a more data, more capabilities to provide that for the consumers on the field on the smartphones. So very sensible. And then with those kind of hardwares where you have an extreme performance, you can also meet then more easily the the low latencies and the ultra reliability. So that's the logical corner to meet with the same hardware, even though that the use cases might be a bit niche today, what are in the URLC corner. But that's the focus today. So applications which requires a high bandwidth and low latencies, and that comes with a certain cost. So the more performing hardware, the more costly it becomes. で、先ほどから申し上げている通り、3GPP はセルラー通信の標準化を担当しています。ですから、主眼に置いているのは MBB ということになります。で、これはこれまでの、2G、3G、LTE、そして 5G へとつながる流れを踏襲しているということになります。で、現時点ではスマートフォンのような、大容量のデータ、そして高い通信能力を必要とするようなハードウェアを主眼に置いています。ですから、この右下にあります低遅延、高信頼性を持つハードウェアということになりますので、どうしてもコストが高くなってしまいます。But when we look to IoT, so where does it happen? So even the word massive machine type of communication that already reveals that this is the corner that the 5G was thinking that we're going to talk and solve the IoT use cases. And if you look the specification that you can get into this corner, it's all about that how easy it's installed, how cost efficient it is,
and it's scalable. So all of these things that you need to pay attention. And I pick up a couple of use cases to kind of make this more concrete. So if you go inside of the smart building, there is luminaires, which requires quite a high density. Every 2 meters will have a luminaires. They need to work pretty instantly, so low latency is needed to actually have an impact on even a big networks that they can simultaneously put on. Then, on the other hand, there is like a condition monitoring that actually have a sufficient throughput and the bandwidth needed to transmit all the data coming out of the machines, but still you need to have super easy installation on the field, and similar installation that you can get with the cellular. So you power on and it connects so that everybody can do it. The thing is that how you meet this years of battery life, even that this condition monitoring device, they have to transmit wirelessly a data at least every 15 minutes. Quite often they send even more regularly. And you would consider that they only would send the data when there's a fault. That's not true, because these are edge computing. So they are all the time learning more. And how do you fix the algorithms? You need to take data back to the cloud, do the calculation, and then upload the new parameters. And then really the one edge that we see a lot is in this asset tracking area. So how to connect all the assets with the lowest cost tags on the field and still have a years of battery life of tracing those. And if you kind of now be honest yourself and think that any of the use case that I described, is that sufficient to connect those to the base stations over the cellular network? And I think you already came to the conclusion that this is not necessarily the applications that they should be enjoying the performance of and the reliability of the 5G, but it does not make sense to connect those to the base station and really spending the spectrum. で、それでは、IoT はどういった領域で使われるのかということなんですが、この MMTC、大量端末という、言葉が、示唆している通り、こちらは、非常に設置が楽で、そしてコストパフォーマンスが高い、そしてスケーラビリティを持ったものが必要であるということは明らかだと思います。いくつかの具体的なユースケースをご紹介しますと、例えばスマートビルディングの中の照明なんですけれども、こちらはおそらく2メートル間隔で設置されているような状況になると思いますので、非常に大きなネットワークということになりますが、遅延は発生してはならないということになります。次に、状態監視、工場等での状態監視なんですけれども、こちらはすべてのマシンのデータを、非常に短い間隔で送出しています。こちらの場合にも、設置が非常に楽で、セルラーと同様に、オンにしたらすぐに稼働するといった機能も必要になります。さらに、長寿命のバッテリーが必要になります。障害が起きてから通信をするということではなくて、エッジコンピューティングで常にデータを送出し、アルゴリズムを改善していますので、こういったことが必要となります。ここで重要なのは、最も低いコストで、しかも長寿命のバッテリーを搭載したものを必要としているということです。このようなネットワークを基地局につなげる必要があるのか、あるいはセルラー通信網につなげる必要があるのかということなんですけれども、確かにこのような用途ですと、この 5G が持つパフォーマンスと、それから信頼性は必要なんですけれども、これをセルラーネットワークに接続する必要性はない、そちらの帯域を消費する必要はないというのが私たちの考え方です。So my colleague Jussi Numminen, who is heading our RF at Wirepas, and it's also the chairman in the Dect forum. So he's joined at Wirepas quite some time ago, and he was really in kind of that how to serve this IoT market and with the best fitting wireless technology. Where there's a spectrum that can guarantee the good performance
and really serve the use case that everybody are dreaming about it, but not really deploying. And the great thing is that when you have people which do have a vision and have been going through the standardization from GSM until today, they really, when they see the market need and they understand the standardization, they can make miracles. で、こちらが、デクトフォーラムの会長で、私どもの、役員をしています、ユシー・ヌンミネン、の言葉なんですけれども、彼は数年前にワイヤーパスに、入社した際に、この IoT を、どのような技術で、どういった帯域を使って、実現することができるんだろう。誰もが夢に描いているけれども、実現できていないことをどうやったら実現できるのだろう。こういったビジョンを持って、標準化等にも関わってまいりました。こういったビジョンを持った人間が、マーケットのニーズを理解することによって、この、壮大な夢を実現することができるのではないかと考えています。So UC had a mission to find it, and boom, there is a spectrum, 1.9 gigahertz. It's unlicensed global spectrum. And this is now for the IoT. The history is in a DCET phones, the cordless phones out there, but there is less and less those because those has been the original use cases moved in a cellular side, which makes sense. But now there is a free global spectrum used for the IoT, and the new standard was released called Dect 2020 New Radio. And it's now approved by ETSI. ということで、ユッシーの夢を叶えるのが、この世界中で免許がいらない 1.9 ギガヘルツ帯の周波数ということになります。こちらが IoT に使えるということです。で、また、新しい規格である Dect 2020 New Radio は ETSI、欧州電気通信標準化機構が承認をしています。So the great thing with this is that because it's unlicensed, so it means that there is no operators involved, there is no need for the telco infrastructure required, there is no subscriptions. It's not that it couldn't be, but you don't need those in order to get your devices connected. で、この、帯域のメリットなんですけれども、免許不要ということは、オペレーターがいりません。通信事業者のインフラも不要です。通信料も不要です。もちろん、セルラーネットワークを使うことは可能なんですけれども、このような形で実現することが可能となります。And now this Dect 2020 new radio is coming as a part of the 5G, and why it's going there? Because this is able to meet the requirements that was defined for the 5G. So all what is required for a machine type of communication and ultra reliable low latency communication. And how this is met? So basically, first take the modern OFDM radio technology. The very same that is used in, for example, in the LTE. So having a throughput of the radios and having the reliability of the radio and still having an efficient use of the spectrum. And then in order to kind of meet these IoT use cases and meet the low power, it's important that the transmissions are short. So that is, of course, then a bit limiting the overall throughput, and you cannot meet this the mobile broadband corner, but that allows you to do a very the power optimized and then very dense deployments. で、
こちらなんですけれども、この Dect 2020 New Radio は 5G に含まれているという形になります。で、こちらにあります通り、MMTC とそして URLLC が必要としている条件を満足しています。で、例えばなんですけれども、LTEM と同じように最新の OFDM 無線技術が使われています。高いスループットと信頼性が確保されます。で、また通信が短いことから低電力、そして高密度なネットワークを実現することができます。And the standard is very flexible. It's future-proof. So it's already taking into account that it needs to live at least 10 years. So how these technologies can upgrade and follow up the improvements in a hardware level. So we all, being in a wireless industry, have get used to it, that there is coming a next generation of the hardware, which is always providing a better performance. So this standard is built for meeting those future improvements of the hardware performance. One of the key things with the standard that comes is that it's really for the native mesh operation. And yes, mesh might be a new term for some of you. You will learn later on this presentation what does mesh mean. If you don't know it earlier, so remember that you will get the answer of the mesh later. But that's a key thing, because if you look on many of these, or let's say the typical 5G use cases, those are point-to-point. So there's a base station and there's a mobile device. While in the case of the Dect 2020, it's about the mesh, the IoT device making the network. And it's also very important that you understand that this advanced coexistence is already there. And why this is important? So if you take normally the unlicensed bands and spectrums, there is no coexistence technology built in. So that's what makes complicated to kind of operate 2.4 gigahertz and sub-gigahertz frequencies in many of the areas. But this standard is already taken into account that you can actually serve a very high number of the devices in the same area without using a complex cellular type of spectrum management. And this is the key thing that is being inbuilt in the specification of the Dect 2020, but also the implementation that's coming out. で、また、こちらの規格なんですけれども、高い柔軟性を持っています。少なくても10年間は今後対応可能ということで、次世代のハードウェアへのアップグレードが発生した場合でも対応が可能となっています。で、またこちら、ネイティブメッシュ通信をサポートしています。メッシュ通信という言葉聞いたことがない方いらっしゃるかもしれませんが、ご安心ください。また、後で説明をしたいと思います。で、セルラー通信、モバイル通信というのは、基地局とそれからモバイル端末との間のポイント2ポイント、2社間の通信となっているんですが、それに対しまして、IoT はメッシュのネットワークとなっています。で、これまでのこの免許がいらない帯域では、このような技術が開発されていませんでした。ですから、今使われている 2.4GHz 帯では、こちらの実現は難しいということになっています。ところが、Dect 2020 New Radio の場合には、当初からこのような使用法が考慮された仕様となっています。で、また、セルラー通信とは異なりまして、複雑な帯域管理も不要です。So, yes, from the standard point of view and to meet the regulation, we need to fulfill the both ends of this corner. So there's no question on that. But then we are here about the business, and I hope that the people there are on the event as well on the business. So if you look in this ultra reliable and low latency corner, we don't see a very high number of the devices and the use cases out there. But if you look then the left-hand corner, we do see a massive need on IoT devices on this corner, on the field. And that's where we as a Wirepas focus and also the product focus is, despite that we fulfill the standards in both corners.
で、こちらの規格はそういった意味では、この左下とその右下、両方を網羅しています。ところが、ビジネスという観点から考えた場合、右側の URLLC なんですけれども、使われるデバイス、そしてユースケースも少ないと考えられます。それに対しまして、左側の MMTC なんですけれども、こちらはもう本当にたくさんの IoT デバイスを必要としているケースとなります。こういった意味から、ワイヤーパスの製品は、どちらにも注力をしているという形になっています。One of the key takeaways was the fit for the purpose. So I'm not here to telling you today that the Wirepas is fit for everything. It's not fit for all.It's fit for the purpose. It's fit for the massive IoT corner. That's our target. That's what our product is delivering. で、先ほどから申し上げている fit for purpose、用途あるいは目的に合致しているというのが私たちワイヤーパスの考え方です。で、私たちが注力しているのはこの大量端末の IoT になります。And it's not only our opinion.So Dect 2020 new radio and the performance has been already proven by the third party. So there is a University of Hanover, there is a research institute called VTT, and then there is a Tampere Technical University, and all of these results are now coming public.で、このような考え方は決して当社に限ったものではありません。この Dect 2020ニューレイディオのパフォーマンスにつきましては、すでに第三者でも承認がされています。例えばハノーバー大学、そしてフィンランドの技術研究センター、そしてタンペレの技術大学等でも好ましい結果が出ています。And then there is a、Of course, when you release the standard, there is so many standards out there. It's important that there is a supporters for the standard, and this is also one of the reasons today's event. So you can see that we have been working already many companies with our existing product that you learn soon, and our customers have been super happy, and they are supportive in a new initiative.That is around the Dect 2020. So Maersk, the world leading container shipment company, Nordic Semiconductor making a very, very good IoT hardware in the radio side, future component enabling anyone to build a performing IoT devices. Tridonic, one of the leading companies building up the drivers for the indoor lighting and outdoor lighting. Danfoss Drives is really a leading company in factory automation and the drive and the condition monitoring side.で、また、新しい企画を発表する場合には、それをサポートしてくれる人が必要となります。本日のイベントもそういった、意図を持って開催しているんですけれども、私どもの、これからご紹介する既存の製品につきましては、お客様に大変好評をいただいておりまして、こういった方たちが、新しい Dect 2020ニューレイディオ企画もサポートしてくださっています。例を挙げますと、マースク、有名なコンテナ海運会社、あるいはノルディックセミコンダクター、IoT のハードウェアを作っています。そして IoT デバイスを作っている富士通コンポーネンツ。そして照明の世界では本当に世界有数の企業であるトライドニック。で、そして工場のオートメーションで力を発揮しているダンフォスドライブズといったところが挙げられます。So, as a conclusion, the new 5G standard is already there, out use, approved, going forward. We are working in implementation. That's all about why we are here today. で、このような形で、この新しい 5G の規格なんですけれども、すでに承認されていて、導入が可能な形となっています。So you might be wondering, so what is there for you?
ではこれが、皆さんに何をもたらすのかについてお話ししたいと思います。So, I hope that we share a common mission, which is to make this world connected. So every single device out there will be connected at some point of time. There is no question on that. What I'm seeing constantly in all of the business discussions and all our contacts from the existing customers and the new discussions, it's about the business case. So it's not about technology, it's about the business case. And how do you make that affordable? When we take IoT, the total cost of ownership is playing a very good, very big thing around the connectivity, because connectivity is affecting the bill of material of the device. It impacts on the network planning. So how do you, is there a coverage? It impacts on during the installation. So can people which are already in the facilities, like a cleaning person, can they make the installation? When you leave the hardware there, is that hardware still connected after 2 days, 2 weeks, 2 years, 20 years? And then how do you upgrade that? So your smartphone is getting firmware update probably once per month or twice a year. Your applications are updated overall, like a daily basis. Some of the applications on your smartphone is updated, and that's usually that what people don't necessarily think about in IoT. You place the devices, you need to make sure that you can update those on the fly and extend the features and improve the lifetime of the products. And then what is important that through Wirepas, you can deploy anywhere in the world. You don't need to wait someone else to make an investment, or you only need the devices. And the great thing is that you start with the 2 or 2 million. It's a network that never fails. And that's all you need. で、皆さんも、私どもと同じように、そのすべてのデバイスを接続したいというミッションをお持ちだと思います。で、私どもがお客様とお話をしているときに出てくるのが、その大切なのは技術ではなくてビジネスケースだということです。つまり、どうやってコストを下げていくのか。そういった中で、特に IoT について考える場合には、TCO、総所有コストが非常に重要になってきます。このコネクティビティを実現するためのボムはどうなっているのか、ネットワークはきちんとカバレージが取れるのか、設置は簡単にできるのか、一度設置したものを清掃担当者でもメンテすることができるのか、そして2日間、2年間、あるいは20年間、きちんと動作してアップグレードをすることが可能なのか。スマホの場合には、ファームウェアのアップデートが頻繁に行われているんですけれども、IoT のデバイスも長く使うためには、そのようなことが必要となってきます。で、そこで、私どもが提唱している、こちらの、デバイスなんですけれども、こちらのネットワークなんですけれども、デバイスさえあれば、世界中のどこでも構築することが可能です。しかも、故障知らずです。Actually, it's millions of devices in one mesh network, and this is a game changer. Typically, all of the mesh networks that you get used to deal with, they are limited because the vision has been connecting your home or connecting your office with the limited amount of the devices, maybe some hundreds of devices. No one dared to think that the mesh could be serving the IoT cases, which are actually scaling in millions of devices. で、これまで IoT というと、例えばご自宅ですとか、オフィスで、100個ぐらいのデバイスをつなげるということをイメージされていた方が多いかもしれませんが、実際に私どもが申し上げているこのメッシュのネットワークには本当に何百万ものデバイスが存在する、そういった IoT を私どもは実現しようとしています。So, Wirepas provides a wireless connectivity firmware. It's just a tiny bit of software that is running in an IoT device.
That's the thing that you need to remember from here. You don't need anything else. It's just the firmware that is put into the radio, which is in the IoT device, and that makes all the magic happen. で、私どもが提供するのは、無線接続ファームウェアです。で、こちらの上で、非常に小さなソフトウェアが稼働することによって、この IoT の通信を実現します。それ以外、種も仕掛けもありません。So what is then mesh? So I remember, I said in earlier the presentation that not all might know the concept of the mesh, and I try to explain it here. So in a traditional communication, the device needs to connect directly to the gateway or the base station. So it's called point-to-point. And so there is always a host device, and then there is a kind of slave device. In the case of Wirepas, devices, when they can provide the access point to another device, which means that any device which have a function, they measure temperature, they measure movement, vibration, they work as a luminaire, they become a part of the mesh network. So whenever you put a device, you extend the coverage of the network. And yes, sure, network itself could function, but if you want, all about the IoT is the connecting devices to the internet. It's devices of the internet. So how to connect those to the internet, you need a gateway. And just to give you the kind of feeling that the ratio is typically thousands of devices per gateway that are in the same network. で、先ほど、メッシュとは何なのか、説明するというふうにお話ししました。まず、従来の、ネットワーク接続は、2社間の接続になりましたので、ゲートウェイまたは、基地局との、接続をする必要がありました。ところが、メッシュのネットワークの場合には、デバイスそのものがアクセスポイントの役割を果たすことになります。それぞれのデバイスにはその温度を測るですとか、動きを感知するですとか、固有の機能を持っています。そういったデバイスを導入することによって、設置することによって、ネットワークそのものを拡大することができます。そして重要なのが、IoT デバイスをインターネットに接続する必要があるということです。そのためにはゲートウェイが必要になるわけなんですけれども、一つのゲートウェイに何千ものデバイスがぶら下がっているという形が、このメッシュのネットワークになります。I need to admit, I've been 20 years in wireless industry. Before I joined Wirepas, I thought that this is not possible. That you can actually mesh so many devices, still have a years of battery life of the routing device. I thought that that's impossible, but I've been proven wrong on the field. で、私もこの無線通信の世界には長年おりまして、ワイヤーパスに入社する前はこういったことは実現できるとは思ってもいませんでした。その長いバッテリー寿命を持ったデバイスをその大きなネットワークにつなぐなんていうことは考えられないと思っていました。So I think that now you understand that the cellular 5G is quite different. You need the base stations. ということで、セルラー 5G とは大きく異なるということがお分かりいただけたと思います。セルラー 5G は基地局が必要です。You know they're out there. They have you surrounded. Who will save the world from bad IoT? Maybe this guy from Finland. Who needs mobile masts anyway? Telecom. Okay, we are back in the presentation. So I hope that that's a very short video. So you can look the longer one. We will send you the link after this presentation. But it's fit for the purpose. We shouldn't kind of mix things which work for the your mobile phone might not be the best fit for the IoT use cases. で、ちょっとビデオがうまく稼働しませんで申し訳ありませんでした。後ほどリンクをお送りいたします。で、今お話している中で重要なのが用途に合致しているという点です。So, genuinely, we need to thank
the operators kind of put the money and the investment to make amazing cellular backbone infrastructure. Ideally, in the first place, to serve our need in smartphones and us to streaming the video over the wireless and removing the LAN cables, basically. But it's an amazing backbone and infrastructure for the serving any IoT. And that's where these two technologies coming well together. So locally or even a national wide, you can make a mesh network of the IoT devices, which are collecting the tiny bits of data. It's still a significant data, but compare it what you can do with the 5G cellular, it's still the small bits of data from each device. But when you consolidate that data to the gateways, you will get the packages from the thousands of devices to the one gateway. So then it makes sense to you that gateway is using the best cellular connectivity to transmitting this. But all of this needs to work smoothly together. So many of these applications are mobile and they roam, and still you need to be able to serve on that. And that's where these two worlds come together. Local mesh networks or even national wide networks, and then a best global cellular networks. で、これまで、通信事業者はこの IoT のバックボーンとして使うことができる、モバイルのインフラに多大な投資をして、いただいています。で、そもそもは、スマホですとか、ビデオのストリーミングといった、大量のデータ通信を、意図して作られたものなんですけれども、私とこちらも、IoT で使うことになります。で、メッシュの IoT ネットワークは、スマホに比べれば、送信しているデータの量は非常に少ないんですけれども、そのデバイスが何千とあるわけですから、それを一つのゲートウェイに集約すれば、かなりのデータ量になります。で、これをインターネット上でスムーズに通信するためには、やはりこういったバックボーンのインフラが重要となってきます。で、ここで2つの世界が融合することになります。ローカル、あるいはその全国的なメッシュのネットワークと、そしてグローバルなセルラーのネットワークの融合です。And Wirepas comes with the two flavors. So it's a one mesh, but two products. There is Wirepas Massive and new product, Wirepas Private 5G. で、ワイヤーパスの製品なんですけれども、2つございます。どちらもメッシュ通信に関するものなんですが、ワイヤーパスマッシブ、そしてワイヤーパスプライベート 5G がございます。So what's the difference? It's the same concept, it's the same IP. While Wirepas Massive is for the low-cost FSK radios, and once again, there is an acronym. If you are not familiar with the wireless, it doesn't mean anything. But in more concretely, FSK modulation is being used, for example, in the BLE hardwares. And you all know that how low cost you can get with the BLE hardware out there. While in the Wirepas Private 5G, it's relying on the latest and greatest innovation on cellular technologies like OFDM radios, which are high throughput also in the Wi-Fi side. So you can reach much more higher range, throughput and reliability, but it does come with the cost. で、その違いなんですけれども、概念、そして使う IP はどちらも同じです。で、まず、ワイヤーパスマッシブの方なんですけれども、こちらはまた略語が出てきて申し訳ないんですが、FSK、周波数変異変調を使います。で、これはコストの非常に安い BLE のハードウェアと同じようなものを使うことが可能となります。それに対しまして、ワイヤーパスプライベート 5G なんですけれども、こちらは最先端のセルラー技術を使いますので、より高い、より大きなレンジ、高いスループット、そして信頼性を実現することが可能となります。And when I said it comes with the higher cost, we still only comparing the difference in bill of material when you build a device. We will cover a bit later that it's only a partial
truth. What always you need to look in IoT use case is total cost of ownership. So then the cost of hardware, how big role it's playing with certain use cases, and it really depends on the use case to use case, that what's affordable cost. In many of the cases, even that you pay a bit more in a radio component to get this better performance, it does not have pretty much not at all impact on the total cost of ownership. で、その結果、プライベート、Wirepas Private 5G の方がコストは高くなりますが、これはあくまでもそのデバイスのボムでトータルした、コストが高くなるということで、先ほどから申し上げているように、IoT のユースケースを考える場合には、TCO、総所有コストが一番重要になってきます。ですから、そのボムのコストが高くなったとしても、相対的に見た場合には、妥当なコストを実現することが可能であるというふうに考えています。So we return to the topic that I already opened in a key takeaways, and then we covered that a bit when we talk about the 5G. Now we return there. So Wirepas is a fit for purpose for the massive IoT, and I try to describe it here. So when we talk about the 5G triangle, we focused on the left corner, which is for this machine type communication in massive. So there what matters is the cost and scale. So really serving this massive site. But then there is really the area where you don't necessarily need the performance of the 5G even. And there you can allow to use then the Wirepas massive. And that's where you can get even a lower cost on a device. But this is the fit for the purpose where Wirepas as a company is focused. And I think I said in the beginning that we are in a mission. We want to enable this sector of the IoT. We are not targeting everything. This is the fit for purpose what we do. And as a reminder, so private 5G, that's working in a 1.9 gigahertz global unlicensed spectrum. And this product implements this new specification, where the Wirepas has been a quite big contributor to get that out. While in the Wirepas massive operates in a 2.4 gigahertz ISM band or in a sub-gigahertz ISM bands, when it works in a 2.4, it cooperates with the smartphone through the BLE beacons. で、先ほどお話ししました通り、Wirepasでは、この三角の左下のところに注力をしています。で、ここではコストと規模が何よりも重要になってきます。で、それと同時に、この 5G のパフォーマンスを実現することも必要となってきます。で、実際、このWirepas Massiveを使っていただくことによって、デバイスのコストはさらに下げることができます。で、ただ、私たちのミッションは、その IoT ネットワークの実現、ということになっていますので、この目的に合致した製品をお届けすることが重要であると考えています。Wirepas Private 5G なんですけれども、免許が必要ない 1.9GHz 帯を使います。で、また、新しい規格、Dect 2020 New Radio に準拠したものとなります。それに対して Wirepas Massive を使う場合、特に 2.4GHz 帯、ISM 帯を使う場合なんですけれども、スマホとの相互運用が可能となります。And why should you care? It's all about to save money and make your business case to fly or make your customer's business case to fly. And why is that? So with this local connectivity, you don't need the SIM cards. You don't need to pay for the connectivity subscription fees. There is no spectrum fees for allocated. There is no need for the network management because this is the most common thing that the people are considering that what you would need to run and operating the mesh. And then it's super easy installation. It's cellular-like. It's a fail-safe. And it's a future-proof.
では、なぜ、これが重要なのかということなんですけれども、皆様は、コストを削減して、自社のビジネスケース、あるいは皆様のお客様のビジネスケースを実現することを目指していらっしゃると思います。私どもの製品は、SIM カード不要です。そして、通信料ですとか、帯域使用料も不要です。ネットワーク管理も不要で、非常に楽に設置することができます。障害知らずで、将来も有効に使い続けられるものとなっています。Yeah, I'm always excited to kind of speak, even that we are not in a live audience. So I'm sorry that we were talking for the 1 hour, but we are taking overtime. I hope it doesn't mind for you. I'm okay to carry on. 申し訳ありません。ちょっとエキサイトしてしまいまして、1時間の時間を超過していますが、続けさせていただきたいと思います。So, total cost of ownership. I make a simple comparison in a 5G. So, cellular 5G run by operators, it's super simple business model. You pay subscription fee over to 10 years. The lifetime of the product is being deployed on the field. では、ここで 5G の TCO を比較してみたいと思います。まず、セルラー 5G なんですけれども、非常にシンプルで、10年間ですとか、その使用料を、支払う必要があります。And then let's not mix Wirepas Private 5G for the cellular based 5G, because there is a private 5G run in cellular technologies, where you need to do the network planning, you need to install the local infrastructure, so the base stations, and there needs to be an agreement with the licensed band and how to compensate those to one which is owning the band and the spectrum there. And then when there is a local infrastructure, there is a maintenance fees related on this. で、ワイヤーパスのプライベート 5G ではない、そのセルラーを使った 5G のケースなんですけれども、ちょっと紛らわしくて申し訳ないんですけれども、こちらの場合にはまず、ネットワークプランニングが必要となります。そして、ローカルのインフラ、基地局を設置する必要があります。で、また、免許が必要な帯域を使いますので、そちらの使用料が発生しますし、基地局の保守の費用も発生します。And all of this is cumulative. So depending, is your application on the field 3 months, 3 years, 13 years? で、こちらが、その、ネットワークを運用する限り、3ヶ月だろうが3年だろうが、どんどん、毎月、毎年支払わなければならないコストになります。In Wirepas Private 5G, it's pretty straightforward. So yes, there is a certain investment done for this particular location. So when there is one smart building, you need to put there the gateway to the factory or the building. で、次に、ワイヤーパスのプライベート 5G のケースなんですけれども、非常にシンプルです。確かに、いくばっかの初期投資は必要となります。例えば、スマートビルディングにネットワークを構築する場合には、ゲートウェイを設置する必要があります。There is quite an equivalent hardware, so you can reach in a kind of hardware-wise quite a similar. So independently, if you run it in a cellular 5G by operator or in a private installation, or you own your own device and your network with Wirepas. で、次にハードウェアなんですけれども、こちらにつきましては、どのケースもほぼ同等となります。There is fees. So Wirepas is implementing the standard. Anyone can implement the standard when it comes to the Dect 2020. We are implementing it, and there is a related licensing fees on the technology. で、もちろん、それ以外にも、費用が、かかります。ワイヤーパスの場合なんですけれども、この標準規格を、導入いたしますので、そちらの使用料を、お支払いいただくことになります。But there is also fees when you take a cellular-based device. So there is a high investment done with many of the people which are in a 3GPP standardization done
implementation and contribution on the standard. So there is IP fees related, and those are actually more than you would be paying in the case of Wirepas Private 5G. ただ、もちろん、セルラーネットワークを使う場合にも、この IP の、使用料、例えば 3GPP の、規格を搭載するための、費用といったものが必要となります。And what is important? It's truly private. It's all the way. The one which is owning the IoT devices, you also own the private network, you own the data, and decide where to store the data. Keep it that locally in server, in a gateway, operate there, or you put it in a cloud. But it never leaves your permissions. で、そして、私どもの製品は、完全にプライベートであるという特色を持っています。デバイスを所有している、企業が、プライベートネットワークと、そしてデータも所有するということになります。そして、そのデータの、保存場所なんですけれども、ローカルのサーバーやゲートウェイでも、構いませんし、またクラウドにすることもできます。これは自由に決定することができます。And if you come from the cellular world, you must be all the time kind of through this presentation think that, it cannot be reliable because it's non-cellular, and because it's not in a licensed spectrum. But the reality that how this 1.9 gigahertz Dect 2020 has been standardized, it's actually reliable. で、特にセルラーの業界にいらっしゃる方は、この製品の信頼性に疑いを持っていらっしゃるかもしれません。免許が必要ない、帯域を、使っていて、本当に信頼性は確保できるのかと、お考えかもしれませんが、この Dect 2020ニューレディオの規格は、高い信頼性を有しています。So, if you remember the Wirepas concept, it's completely autonomous. So every device is doing the decisions of with whom they communicate, where to transmit the data. It's built in the software that is going in the device. It means that there is no single point of failure in a network. There's always an alternative route. You are not relying on one connection only. And it's built for the scalability. So as a summary, it's really the connectivity that never fails. で、私どもの考え方なんですけれども、このネットワークは完全に自立したものとなります。で、また、単一障害点を持たないネットワークとなります。そして、完全なスケーラビリティを持っている、そのようなネットワークとなります。And quite often when there's a new standard, the people are a bit hesitant that, this is something new, this will take years to kind of get on the mark and let somebody else to do the testing. Don't worry. What was standardized in a Dect 2020, it's already been running for years and in millions of devices on the field, in a smart tracking, in a smart building, in smart manufacturing, in smart metering, as a Wirepas massive product. で、ただ、新しい規格が、導入された場合に、それにちょっと飛びつくのは躊躇するなという方が多いのではないかと思います。他の会社が使っているところを見てから様子を見たいという方がいらっしゃると思うんですが、実は、Dect 2020の規格が出来上がる前に、すでにその Wirepas Massive を使って、私どもの技術はもう本当に幅広く使われています。用途としては、スマートトラッキング、スマートビルディング、スマート製造、そしてスマートメータリングがあります。So we are combining two things. The hardware that has been proven by cellular networks, and then a mesh technology that has been proven with the low performing hardware in the massive scale. ということで、私どもはすでに2つのことを証明しています。まずハードウェアなんですけれども、こちらはセルラーネットワークでの使用において、すでに証明がされています。で、またこのメッシュの技術なんですけれども、こちらはその元々あった製品を通じて証明がされています。
And just to give you a couple of proof points. So, for example, container tracking, nothing new. There has been a tracking for more than 10 years based on cellular. The thing is that it's way too expensive. And where do you have a coverage? So we've been solving out with Wirepas Massive that how you can scale it for the, I need to get the lights back. Okay, so this is where, once again, business case. We make it affordable to trace every single dry container in the world with our technology. で、いくつかユースケースをご紹介したいと思います。まず、コンテナトラッキングなんですが、こちらセルラーネットワークを使って、もうすでに使われているんですけれども、このカバレージを大きくするとコストが高くなってしまうというデメリットがありました。こちらにつきましては、例えば、私どもの技術を使って、世界中のすべてのコンテナを、このネットワークに網羅することが可能となります。Same goes with pallet tracking. There's no news that you can trace the shipment by cellular trackers. You are not care about the lifetime necessary and the cost for the single shipments. Now, the IoT actually enables that you can trace, or you should be able to trace every single pallet almost on a planet. And this is where the Wirepas come in the picture. You put a radio unit into the pallet and you are afford to trace those in a logistics chain. Do the accurate inventory, do the location indoors, and really follow up and get the data out there. で、また、パレットトラッキングについても先ほどと同じことが当てはまります。長寿命のバッテリーを使ったその低コストのデバイスによるネットワークを実現することが可能となりますので、その世界中のパレットをトラッキングして、在庫がどれぐらいあって、それぞれのパレットが今どこにあるのか、そして関連するデータを収集することが可能となります。Everybody working with wireless know how difficult it is to make a coverage in underground, for example, in tunnels. Wirepas is quite disruptive. You can deploy network coverage in underground easily, wherever. You don't need to expect someone to put there the wires. You just deploy the sensors. And what's more beautiful, you can actually do also the indoor tracking with the same technology. And this is what France National Railway is doing under the Paris as an example. で、また、地下、トンネル内のカバレージについては皆さん苦労されていると思います。こちらにつきましても、私どもは画期的な技術を持っているということになります。で、無線ネットワークを構築するのではなく、センサーを取り付けることによって、地下での状況をトラッキングすることが可能となります。フランスの、鉄道では、このようなソリューションがすでに導入されています。So there's no doubt construction wants to be more efficient. So how to build the building faster and how to be more efficient. And it's not that there hasn't been a need existing. The challenge has been the cost point. And this is where the Wirepas is enabling customers to actually build up the tracking infrastructure on construction sites to follow up the tools, personnel, and the codes to be put in place and be more efficient throughout the construction process. で、また、建築の現場では、早く、そして効率的に作業することが求められています。実際には、これまではコストがネックになって、こういったことが実現できていなかったんですけれども、例えば、工具をトラッキングすることによって、このようなことが実現できると考えています。Quite often people think that the occupancy is something to do with the building owner, but it's been proven that many of the tenants are interested on that, and the tenants come to the building, and it's quite difficult to change anything that is built there into the facilities, except if you bring there the wireless sensors, which are autonomous and have a long battery life. So as an example, you can deploy thousands of occupancy sensors in a building, 100,000 square meters, one person, one day, to get the data of the occupancy of the tenant. When you move in another place, you take your sensors with you.
で、また、建物の、中のその占有状況なんですけれども、これはビルのオーナーが、最初からやるべきだ、という考え方もあったようなんですけれども、これからは、テナントが、必要に応じて、このような、データを収集することが可能となります。完全に自立した、無線センサーをつけることによって、例えば、何十万平米というような、面積の、建物でも、データを、取ることが可能となります。You might be also wondering, is this secure enough? Yes, it's secure. So there is locker companies, there is access control companies which are already using Wirepas technology. And now with the new radios, this is getting even better. で、また、セキュリティについてもちょっとどうなのかなと考えている方もいらっしゃるかもしれませんが、こちらについても、全く問題はございません。で、こちらのアメリカのロッカーの会社なんですけれども、アクセス管理に、私どもの製品を使っています。We already covered lighting control. So it's something that goes wireless. It's something that scales. There's customers which have a deployments of beyond 5,000 units in one site. And we can see tens of thousands of luminaires in big shopping malls and the buildings that needs to be connected. And the lighting control, it's not only for the lighting control, it becomes a backbone of the IoT inside of the buildings. で、また、すでに、照明コントロールについてはお話をしたんですけれども、例えば、一つの、サイトで、5000個のデバイスを設置したり、あるいは巨大なショッピングモール、あるいは、大きなビルの中で、こういったものを使うことが、増えています。で、しかも、この、照明コントロールのためにデバイスを設置することによって、IoT のバックボーンを、拡大することが可能となります。There's lots of regulated things, exit signs, emergency lighting, all requires hundreds and thousands of devices connected in the site, cost efficiently, fast, easy to deploy. It's all about the business case, and that's what Wirepas delivers. で、また、こういった出口の照明ですとか、その非常時の、照明、非常灯ですね。こういったものに関しても、例えばビルの中では、たくさんの、数が必要となります。これを、高いコストパフォーマンスで実現できるのが、私どものソリューションとなります。We already covered condition monitoring. It's all about make the cost point so that you can trace every single motors and pumps on the facilities, all the ball bearing, to make sure that not even the least cost assets, it's breaking your factory and making that stop. で、状態監視についてもすでにお話ししましたが、例えば工場内のすべてのモーター、ポンプ、ベアリングを監視することによって、その工場の、操業停止を、が起こらないようにすることが可能です。And last example, smart metering. So you might have now only think that this network's gonna stay inside of the building. No, that's not the truth. Already in the Nordic countries and in India, there is a big deployments done with the Wirepas technology using a sub-gigahertz frequencies. Now this Dect 2020 allowing 1.9 gigahertz dedicated band with a good transmit power. With the very performing hardware, making that very ideal for the smart metering. And people doesn't necessarily think that why it's important. It's super important because who is paying the cost of the connectivity for the smart meters is the consumer. It's the one that is paying for that as a part of the electricity bill. So it's super important that there's the right connectivity, which doesn't require network planning, not high investment in the hardware. Super easy to deploy on a field, even in the developing countries, and then the cost of lifetime is the smallest. で、また、スマートメーターもユースケースとして挙げさせていただきました。IoT というと屋内での使用をイメージしがちなんですけれども、例えば北欧ですとか、インドでは、スマートメータリングで、大々的な、
ネットワークが構築されています。で、ISM の帯域もそうなんですけれども、この新しい Dect 2020の専用の帯域を使うことによって、さらに高速で安定した通信を低コストで実現することが可能となります。で、これ何が重要かと言いますと、結局、こういったコストというのは消費者に跳ね返ってくるということです。例えば、電力の場合には、皆さんのその電気料金に、これが追加されてしまうということになりますので、コストを下げることはやはり重要であると考えています。And I would go over and over. There is more than 200 use cases out there on the field, millions and millions of devices running today already in the Wirepas Massive. Now it's really about the kind of taking the next steps. ということで、このワイヤーパスマッシブ、既存の製品を使った、ネットワークにつきましては、すでにこれ以外にも200、ぐらいの、ユースケースがありますし、もう何百万というデバイスが、現在稼働しています。Okay, great. So now what? では、今後についてお話ししたいと思います。So we are a bit in the same situation that the Bluetooth standard was in 15 years ago. So there was companies who invested to kind of make that standard available and seeing the need to really connecting devices point to point. There was needed for the short field, there was near field communication, which is low power, to enabling your headset to be connected reliably point to point. No doubt that same technology has been used for the other use cases as well, stretching that where it was originally designed. Now, if you look at where we are with the Dect 2020 new radio, it has been designed for the IoT, massive IoT use cases from day one. It was not designed for the small scale and the point to point, but it was really about meeting this efficient spectrum usage. And the fact base is that the standards are as strong as the ones which are supporting those and bring that on the field. We already have great supporters from our existing customers in Europe and in US. Now we are really here in a mission to also work with and partner up with the Japanese companies, finding the partners which are seeing the vision and sharing the vision in the same way, and really serve this IoT, massive IoT need in Japanese market. で、私どもの製品なんですけれども、15年前の、Bluetooth Low Energy の状況に非常に似ているのではないかと、考えています。この、近距離で、低電力の、ポイントトゥーポイントの、接続を、実現したいという、野望があり、例えばヘッドセット等なんですけれども、そういった用途で、そもそも開発されたものだったんですけれども、それが、最終的に他のユースケースにも拡大していった、という、事例がございます。で、今回の Dect 2020ニューレイディオなんですけれども、こちらはもう本当に最初から、大量端末の IoT のために、作られた、企画となっています。で、新しい企画というのはなかなかその、市場の中で、その強い立ち位置を持つことはできないんですけれども、もちろんその、既存のお客様、ヨーロッパ、そしてアメリカのお客様にはサポートをいただいているんですけれども、今回ぜひ日本の企業の皆様、私どもと同じビジョンを持つ皆様にもご協力いただき、ぜひ一緒に日本の IoT 市場に貢献していきたいと考えています。So, make a massive start already today. And get in touch. So contact me and our team, Moriyama-san on site in Japan. You can find our contact details on our webpage. So feel free to contact us any channels. We look forward for you.
ということで、今日から、大々的なスタートを一緒に切ることができれば幸いです。ぜひ、ご連絡をいただきたいと思います。現地には、森山もおりますし、また、私に、連絡していただいても構いません。また、当社のウェブサイトをご覧いただければ、連絡先が記載されていますので、皆様からのご連絡を心待ちにしております。